Depa bajang, massempajang subuh tauwe, penno memang ni sujjadang, tapi dega tau-tau. Ini fenomena. Ya, iyana matu e, iyana matu e, messemoga saddanna ye. Iyana matu iyae mariolo tama sujjadana suruga na iya taunna. Iya makkuro matu modele'na. Nulle kapang engka to mappuasa megangi tinrona iya ibadana. Padahal puasa itu tidak menghalangi produktivitas kita untuk melaksanakan ibadah yang lain, apalagi linota. Ko pura massempajang subuh le matinro, iya panoto ko tette 11, dega jama-jama jaji. Padahal agama tidak seperti itu. Ustaz, engka ja haddese makkeda tinrona pappuasaewe ibadah. Haddese palessu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadhana sayyida syuhur. Fihi lailatun khairun min alfi syahr. Wa sallallahumma ala khataman nabiyyin wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ulil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikeng, saji selleng malebbikeng, urane makkunrai, ata malebbina Puang Allah Ta'ala, anrengnge insya Allah ikkeng manenna iyahe termasuk di calon-calon penghuni syurga. Amin. Engka seddi pakkutana, iye pakkutanaewe tania pakkutana na malaeka'e. Iyewe pakkutanae tania to pakkutana nabi. Iye pakkutanae tania to pakkutananna wallie. Naiyakia iye pakkutanae pakkutana langsung pole ko ale marajana Puang Allah Ta'ala. Lao rikkeng maneng rupa tauwe. Aga pakkutanana Puangnge lao ridi maneng? Ya ibadi, e sininna atakku, benningngi de upancaji suruga, melo mukkiga massompa lao ri Puang Allah Ta'ala? Makaduanna, e sininna atakku, benningngi de upancaji naraka, melo mukkiga niniri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala? Iyewe pakkutanana Puang Allah Ta'ala rikkeng maneng tentang bagaimana keimanan dan ketakwaan, keikhlasan kita dalam beribadah. Narekko surugami yakkattai tama untuk manyameng-nyamengi sininna appalatta, berarti engka mopa yo sireke-reketta sibawa Puang Allah Ta'ala. Contoh, iyapa naraji makkasiwiang beribadah ko Ramalangngi nanti malam-malam ganjil. Nanti dia mencari malam-malam khusus dan melalaikan, mengabaikan malam-malam yang lain, malam genap dan seterusnya. Naiyakia engka to tau de siseng gaga sirina ko Puangnge, takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Siapa mereka itu, jamaah sekalian? Iyanaritu tau nangga'i alena makkeda, iyero itella esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ya, caritami. Caritami. Jadi, elo-elona tuo libo'na tanaewe, tidak mau ikut aturan syariat agama kita. Gangkanna tomatoakku engkae hadere, lisui pakkutanaewe lo rikkeng maneng. Narekko bangsata manenna iyahe engka ri golongang tau salama'e lino ahera, tentuni simataki pakanjakiwi teppe'ta, tapattugengkengngi. Itella mattugengkeng, ya, makkurai. De'na berubah, de'tona nakenna pengaruh. Apalagi yako melo icappu ramalangnge, okkoiro monro irita teppe'ta. Ipannennungeng mogi ero sempajatta ko masigi secara berjamaah, imma gi waji'e, lebbi-lebbi pa ero sunna'e. Karena sholat sunnah tarawih itu ketika akhir Ramadan, ya alhamdulillah, penno sappe yolo, lobbang monri. Iya memang iya sitongenna tu pemain intinna ramalangnge terakhir pi narita. Yako pertamai mariolo sujjadana lettu masigi na iya taunna. Ko pertama itu. Ya. Makkotoro matu melopi malleppe natama sujjadanna. Ya. Makkappilinni. Ya, depa bajang massempajang subuh tauwe penno memang ni sujjadang, tapi dega tau-tau. Ini fenomena. Ya, iyana matu e, messemoga saddanna ye. Iyana matu iyahe mariolo tama sujjadana suruga na iya taunna. Iya makkuro matu modele'na. Iya wasa ko makkapliki, de tu wattiaki makkapling, silahkan. Na iya kia mariolo tokki lettu. Ya. Meni massempajang tauwe mallelo-lelo mopi ko bolana, apa makkeda engka mo kaplikku. Justru iyaro sitongenna idi to mateppe isuro tokki makkapling. Okko suruga. Isuroki mattana-tana, mabbangung bola, ya passeda memeng onrang tokkoro. Dalam bentuk ibadah itulah makkapliki. Tania sujjadangngi, ikapling ko masigi e. Ibadata. To monro iktikaf. Nah, apalagi 10 terakhir Ramadan ini sering-seringlah beriktikaf. Ya, apa engka to tau iktikaf ko masigi lo mi lette tinro. Ya. Dena mega makkoi ha. Cinampa mi massikkiri, massempajang dua rakang, mangaji cinampa, iya nacakkado, lengang-lengang ni. Ya. Bapak Ibu sekalian, ada rahasia yang terjadi di 10 akhir Ramadan ini. Di situlah nanti malaikat bersungguh-sungguh mencatat dengan sedetail-detailnya, dengan sebaik-baiknya. Ketika seorang hamba, ya, mereka berkumpul di rumah Allah. Ya, koni masigi. Mereka beriktikaf, menjalankan sunnah, ya, beberapa berbagai ibadah-ibadah. Nacatat manenni ro malaikat ero. Ya. Dan itu bukan hanya malam ganjil. Kulla yaumin, asa Nabitta, esso-esso. Ya. Turun nacatat tu. Ya. Apalagi kita melihat fenomena di tengah-tengah umat sekarang ini, Bapak Ibu sekalian, ya, de'na iya manenna siselletta memang natongeng-tongengi makkasiwiangngi ri lalenna uleng ramalangnge. Engka mettoha tau kacio-cio mi. Iya. Itella kacio-cio, mappuasa itu, mappuasa toi. Iya. Onro jana naro sipa'na, ya, makkeda nakapa maja sipa'na, apa terima koro tau-tau. Ya, nakanna sempo puasae. Itella nakanna sempo, mappammula pura manre subuh onna, terima tinro. Iya panoto ko melo buka tau. Gaga makkoro? Degaga. Dega mengaku. Iya. De'tu ga ko he, komi Balanda mega. Degaga ko he. Na iya tonoro mancaji masalah, tau-taunni tu makkoro dega perubahan. Bennengngi risseng iyaro alebbirenna uleng ramalangnge pada to laona tau engkaewe punna asagenang atau sogi. Laoi masigi mabbage, apa dua tellu masigi wita ko Sidendeng Rappangngi, dan beberapa di kabupaten lain saya pergi itu, wenni-wenni je mabbage sembako tauwe, aga toje penno masigi e. Aga nalawang? Jadi tu makkada. Engka metto tau koro kasi mattongeng-tongeng metto, tapi dalle'na ero sembako, tapi engka to tau sembako metto nakkatai. Senna pura nacoba-coba panitia duangngesso de nabbage, makurangi tau. Bettuanganna iye memang tu idi umma'e, yekko de namakanja iye denre tentuang masse'ta, kayakinatta, teppe'ta ko Puang Allah Ta'ala, maka kita mudah digoda dengan dunia. Ipakko memang pura najaji, ya, oto mogo isoro. Itosi tu narekko tau juara bertahangnge, to mabiasa memang na beribadah, makkalelleng memang ni hana sedding narekko de najamai. Contoh pabbere jama'e, makkalellenni nasedding de narekko massempajang parellu tania ko masigi'e, nasaba napobiasani. To pangajie, tania ramalang ba tori mangaji, tori mangaji matteru-teru, pura ramalang mangaji si. Ya. Pa engka to sisella to ko pura ramalang, ya, natutu'ni akoranna taro lamarie. Nagattuni songko'na, nagattuni sale sape'na. Lisu si pemang. Jadi memang itu dalam ibadah, landasan utama kita adalah keimanan kita. Teppe'ta metto melo ipake. Dan inilah Ramadan senantiasa turi itambai yero casna teppe'ta. Apa magai? Engka mopa 11 uleng mangoloe, napasiruntuki pemeng Puang Allah Ta'ala uleng ramalangnge. Nah, inilah kenapa Bapak Ibu sekalian, Allah yang memanggil secara penuh dengan kasih sayang, Puang Allah Ta'ala nolli tau engkewe manynyameng-nyameng uleng ramalangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna wawang mateppe'e. Ya, hanya orang beriman yang dipanggil oleh Allah untuk menikmati bulan Ramadan ini. Ya. Jadi, iyaro iya biasa ko mappammulani sedding, madodo-dodo teppe'e tappa, "Aktsiru min qauli," nasa Nabitta. Iko mappammula madodo teppe'ta, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Iko mappammula madodo teppe' nasa Nabitta, pamegaiwi baca masija, "La ilaha illallah." Apa de tu napaja, napessutta, tori napengaruhiki. De napaja tu. Ampai tu, iko mappammulani madodo teppe'e makkada ko nak boleh mattarawe. Bosi-bosi, padahal bosi cedde miro. Apalagi ko nalaga toni burasa. Manasui burasa ta, Bu? Pokona okkoro matu iperjuangkan ro ye. Okkoro matu iperjuangkan teppe'ta. Idi mani matoro wettutta. Tennani, iyapa maccarama. Masalahna iyahe, dene risseng makkeda, iyaro ramalang paimeng iratti moga yarega na de. Iyako ipakkuling mupi ro sipa'ta mappura laloe, megangngi linota naiya pakkasiwiatta ri lalenna ramalangnge, termasukki mal'un, tau rogi. Apalagi 10 terakhir Ramadan ini, jamaah sekalian, upaui denre makkada, iyetu to mateppe'e, yekko pammulang ramalangnge, mario. Ka makkeda Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu ala niran." Nigi-nigi to mario nasaba tamana uleng ramalang. Riona to mateppe'e itu manessa, mario. Onro riona terri. Maka diharamkan jasadnya masuk dalam neraka jahannam. Na iyakiya, iyako 10 ni terakhir Ramalang, de namario terriwi, magai melo tongeni nasalai uleng ramalangnge. Nattongeng-tongengeni. Beda dengan orang yang ketika masuk Ramadan, liwa sessana. Weh, ramalassi. Mappuasa si tau. Ya. De si to mappelo ko tengessoi. Ya. Mega ladde si jama-jama nahalangi. Melo matu 10 terakhir Ramalang, aga napa makkada, "Weh, deni seddingi wettue di." Ya, 20 ni siddi puasa. De memang museddingi apa terima tinromo. Ya. Turi melo laddeni malleppe. Nah, melo laddeni selesaikan uleng ramalangnge. Beda dengan orang beriman seperti kita ini. Manennengngi sedding, pene laui sedding wettu pene reke makkada, "Weh, subuh ni. Macawe si matu loro, pene melo cappu uleng ramalangnge." Karena dalam bulan Ramadan inilah momentum bagi kita, Bapak Ibu sekalian, engkaki pada mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba eganna pappinyameng, pappakalebbi nawerekki Puangnge ilalenna iye ulengnge. Dan tidak ada waktu yang Allah sia-siakan, semua berupa pahala. Makkukkue lagi he, manessa makkeda, mappuasani, mapperrenni, de'to to mattasebbe, de'to to mangaji, tapi iyaro nappase'na to mappuasaewe, pada narekko mattasebbeki okko Puang Allah Ta'ala. Nasa Nabitta ro. Jadi orang yang berpuasa, kemudian dia tafakkur, tuda-tudami, maringkalinga ceramah, pada narekko makkatenniki bilang-bilang, mattasebbe. Apalagi sudah, ya, bertasbih kepada Allah, membaca Al-Quran, ya, melaksanakan ibadah-ibadah, lebih sempurna lagi. Nah, iyana wasengnge makkeda, aja tacau. De'to nawedding ipauangngi ale makkeda, mega ladde'ni je kapang ya ibadahku. De'topa gaga jaminang makkeda sininna ibadata natarima Puangnge. Inappani sitongenna tu ye ibadata bukan hanya sekedar meraih pahala, bukan. Tetapi innal hasanat yudhibna sayyiat. Itu decetta tu nalollorengngi Puang Allah Ta'ala jata. Wedding jaji megangngi jata naiya decetta. Iya. Makanya kenapa kita jangan berhenti beribadah, supaya iyaro jata ro mappura loloi selama toki naselleangngi Puang Allah Ta'ala mancaji deceng. Jadi ibadah itu bukan sekedar untuk masuk surga, untuk mendapatkan pahala, naiyakia supaya tassampo iyaro jata ro. Nainappani jamaah sekalian, di akhir Ramadan ini perbanyaklah membaca zikir yang diajarkan oleh Nabi, yang dalamnya ada doa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Magi naparellu ibaca iye, Pak? Iyanahe sitongenna Nabitta napodangi rahasia. Ya. Cara supaya iyaro dosata nasussui Puangnge, de nalolloi, nasussui. Iyako nalolloi, engka mopa bekasna monro. Kalau kita baca istighfar, itu masih ada bekasnya. Nah, iya ke ko ibaca iyahe, dan ini hanya berlaku di bulan Ramadan. Iyaro biasa mappikkirika, Pak. Podangi indo ana'e makkeda, "We, to sukkuru je. Napotuo mopi Puang Allah Ta'ala ilalenna uleng Ramalang. Mungkin Allah masih memberikan kita kesempatan untuk memperbanyak ampunan di bulan Ramadan ini." Maga seandainya naciddaki Puangnge tappa mate bawangngi yolona Ramalangnge, depa to sempa toba. Depa to sempa melo addampengi maneng atassalatta ko Puang Allah Ta'ala. Lebbi-lebbi paha padatta rupa tau. Jadi momentum Ramadan ini, jamaah sekalian, jangan kita lalaikan waktu sedikit pun untuk tetap menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyakia engka upallabbangekki iyahe mammagi-magi mancajiwi papparingerrang luarelena to mabbicara anrengngi di mana maringkalingewe, bahwa Nabitta pura najameki tama suruga. Manessa haddese'na, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummakku tama maneng suruga, termasuk jamaahna Masjid Nur Tarbiyah. Amin. Madodo sedding cakkaruddu jero. Tapi, iyako ritai riwaya'e, engka nangka wettu pangulutta Imam Ali karamallahu wajhah, laowi bolana Nabitta, apa itu pangulutta Imam Ali, sappisenna Nabitta, manittunna to. Ya, jadi Imam Ali itu sepupu Nabi dan menantunya juga. Napubene ana'na Nabitta itella, niga, Bu? Fatimah. Ya. Jadi mareso-resoi pangulutta Imam Ali lokko bolana Nabitta. Jadi engka nangka wettu pangulutta Imam Ali makkutana Nabitta, ko Nabitta makkeda, "Engka garo ummata de natama suruga?" Metta iyaro nappa nabali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappani napodangi pangulutta Imam Ali makkeda, "Bala ya Ali, engkaro matu kasi ummaku siladdaka mewaiwi." Makkedai pangulutta Imam Ali, "Tau madosa ga?" Makkeda, "Tania." "Panga-panga ga?" Makkeda, "Tania." Iyatu naseng narekko panga mate na de natoba, manessa onroanna matteru tama neraka. Iyako tau selingkuh mate, de natoba, manessa onronna tama neraka. Iyako tau durhaka ko dua pajajianna, de natoba, manessa onronna. Tapi iyahe mancaji masalah, ahli ibadah walakin maq'aduhu finnar. Ahli ibadah, rajin massempajang, mallulisu menre tana Mekkah, tapi onronna ko neraka. Iyanaro biasa upikkiriki makkeda tena toga je bangsata ya. Yasani aleta ahli ibadah, rajin mappuasa ramalang, naiyakia ternyata termasuk ke golongangnge nateppui Nabitta. Ya. Makkutana pangulutta Imam Malik makkeda, "Man huwa ya Rasulullah?" Niga nawawang iro? Makkeda Nabitta, golongan yang pertama iyanaritu at-takabbur fil ibadah. Golongan yang pertama nanti yang dalam hidupnya ini dia ahli ibadah, tetapi ternyata dalam kehidupannya dalam ibadah itu dia menyombongkan ibadahnya. Ya. Sombong dalam ibadah. Ya. Iyehe lasanna ahli ibadah. Turi naseng alena makkeda megani je, ya. Genne'ni kapang. Ya. Justru hal-hal seperti ini, jamaah sekalian, yang perlu kita khawatirkan. Makanya kalau ada yang ahli ibadah itu, dia harus punya sifat tawadu, mappakatuna ale. Ya, aja taseng aleta, wapalani Akorang iya, dega cauka, turi mangajika iya, dega cauka, puasa ramalakku manessa, puasa sunnaku manessa. Ibadah itu memang hak prerogatif kita kepada Allah untuk beribadah. De nawedding yabbanggang iyaro ibadata. Kenapa? Jelas dalam Al-Quran disebutkan bahwa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Manessa ya. Majeppu sitongeng-tongenna tau engkaewe nabanggakangi ibadana ko Puang Allah Ta'ala, bahkan meremehkan orang lain. Yastakbiruna an ibadati. Maka bukan surga yang disebutkan Allah dalam Al-Quran itu. Tetapi apa? Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dia sudah dipersiapkan tempatnya untuk masuk dalam neraka yang paling bawah, yang paling hina. Bahayana itella kesombongan. Ya, ko meloki mabbicara kesombongan, Pak. Dalam riwayat itu jelaskan bahwa makhluk yang paling sempurna ibadahnya adalah iblis. Dulu iblis itu namanya Azazil. Iyewe Azazil e, alena pimpinanna sininna makhluk e, termasuk malaikat e, pimpinan tertinggi. Nainappani iyewe iblis e, alena pertama monroiwi linoe. De'pa gaga makhluk okko linoe sangadinna alena. Jadi alena tu monroi pertama iya linoe. Dia yang pertama tinggal di dunia ini. Nainappani wettunna monro ko linoe, de nonro bawang. Monro makkasiwiang, tidak ada satu jengkal pun tanah di muka bumi ini de nonro suju iblis. Monro egana ibadana. Iya. Tetapi karena kesombongannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri wettu ripancajinna pangulutta Nabi Adam, okkoro nompori siriati. Merasa dirinya paling mulia, merasa dirinya sudah dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napodangi Puangnge makkeda, "Masi nengka tapancaji rupa tau. Ana khairu minhu, namasero malebbika naiya alena. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, naiya polekko ka api, itella api agi-agi nahancuru." Na apalagi naseng tu polekko mi tanae tu, itella tana anu matuna. Ipejja-pejjami. Onrang carepa, masih nengka tapancaji tella rupa tau. Nah, inilah yang menyebabkan aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maka iblis ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kesombongannya. Sininna ibadana maruttu-ruttu maneng. Tidak ada nilai pahalanya dan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna iyemiro parelluanna iblis e makkeda, "Tawarengnga wettu malampe Puang untuk goda iyero ana appona Adam. Saya akan menggoda mereka supaya mereka lalai daripadanya." Maka pada saat itulah Allah memberikan kunci kepada kita sekalian. Engka tu dua goncinna supaya de nagodaki bellisi e. Pertama, sering-seringlah membaca istighfar. Yang kedua, sering-seringlah membaca tahlil, la ilaha illallah. Itu kuncinya. Magi naparelluki tomatoa engkae hadere, nasaba terkadang iyaro idi nappai cedde ibadata seakan-akan malopponi, padahal mega moka pa tau ri pallawangetta laleng masigi engka cauki. Pasti engka cauki, demi napau alena. Nah. Dalam Al-Quran kembali Allah menyebutkan, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Aja je muaseng alemu kaminang mapaccing. Cukuni Puang Allah Ta'ala niga ri pallawangetta kaminang bertakwa. Allah yang tahu siapa di antara kita ini yang paling bertakwa. Tugasta idi rupa tauwe, sarekkuammengngi pada engkaki siparingerrangi ri tujunna ibadahe. Iyako engka tau takkalupa, taparingerrangi. Iya baru tugasta. Tania tugasta ero makkada, "Ita iyanu de nassempajang, neraka iyaro." Oh, de jaji nacauki ibadata na iyalena. Pa engka tau tu tau ye ahli ibadah tapi wahai mapesse timunna. Engka biasa makkoro di, itu gaga ko he. Komiro Belanda make ga he. We, raji massikiri, raji mangaji tapi ko mappau-paui, we, pesse pagaha. We, samana sa dipacalla. Iya. Berarti okkomi cappa'na lillana, tidak sampai ke hatinya. Justru ahli ibadah itu punya sifat yang namanya sifat tawadu. De napoji pakatune padana rupa tau, bahkan de nagau bawang. Mabbati ero ibadana ro. Iyana biasa nasengngi to panditata patasawufu'e, makkada aga to gunata makkasiwiang narekko de narisseng niga isompa. Ada orang yang beribadah hanya sekedar untuk masuk surga. Ada orang beribadah hanya sekedar mengejar jumlah pahala. Dan ada orang yang beribadah betul-betul tekun, naturusi perintahna Puangnge dan tidak membeda-bedakan waktu dan jumlah ibadah. Nah, inilah kita semua itu. Ya. Di bulan Ramadan ini kita berupaya semaksimal mungkin. Ya. Nulle kapang engka tau mappuasa megangngi tinrona iye ibadana. Padahal puasa itu tidak menghalangi produktivitas kita untuk melaksanakan ibadah yang lain, apalagi linota. Ko pura massempajang subuh le matinro, iya panoto ko tette 11. Deka jama-jama jaji. Padahal agama tidak seperti itu. Ustaz, engka ja haddese makkada tinrona pappuasaewe ibadah. Haddese palessu itu. Haddesena to kuttu iyetu. Makkedami agamata, narekko engka tau beribadah, nalai tinro, termasuk beribadah. Itosi to nabali haddese, nigi-nigi to matinro termasuk beribadah. Iyana mega. Jadi, saya kembali jamaah sekalian bahwa jangan sampai kita beribadah punya rasa kesombongan. Yangga alewe kaminang mariase naiya tau laingnge. Hati-hati. Itu penyakit yang perlu kita obati dalam kehidupan kita ini. Yang kedua, tomatoa engkae hadere, iyanaritu at-tarku dainu indal mamati. Tau nasalai inreng namate. Itu tidak dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka mettoje tu tau ye maromo makkinreng. Mega ladde inrenna tattale-tale. Iko minrengngi tanana pato bessa timunna. Isenna isinga, wae, nacau-cau ko alena punna dui. Ya. Engka ga makkoro? Degaga. Ya. Iko minrengngi agaga tanana pato bessa. Ya. Bahkan engka bicaranna andalanna makkada, "Dewa balle-balle menna." Ya, iyaro andalanna ro. Pinrengngi ka jodi musiminggu pi matu wajako. Apa yang terjadi jamaah sekalian? Maka pada saat itulah kita punya tanggung jawab besar, narekko makkinrengngi padatta rupa tau. Na iyatona he aya ilalenna Suratul Baqarah malampe dijelaskan tentang hutang piutang. Di juz 2 itu, "Idza tadayyantum bidainin ila ajali musamman faktubu falyaktub katibun bainakum bil adl," dan seterusnya. Melo sihalamang iyaro najelaskan tentang hutang piutang. Inreng. Maka di Puang Allah Ta'ala, iyako makkinraki padatta rupa tau, catai faktubuhu. Tacatat madeceng-decengi, apa silolongekki. Okko pallawangengnge minreng di, degaga catatang, paringerrammi. Isenna matu isi makkada desa diwingerrangi. Magani ko makkoniro. Appangewanni. Na gara-gara inrenna mega to sisala-sala. Massilessura, massumpulolo. Massahaba gara-gara inreng. Tattala-tala agaganna inrenna. Nah, sementara iya lalenna agamata, iya hutang piutang itu adalah kewajiban kita untuk membayar. Masero malebbi waja inretta daripada massidekkae. Itu salah paham. Iya. Nah, wajib ero diselesaikan. Nainappani parellu engka catatan madeceng-deceng. Ipissengi toiwi keluargata, indo anak, tambo anakta, Pak. Engka tu inrekku, ha? Siko, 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 siko. Siaga maneng? 80 juta. Makkilakkenna mate bawang. Mana inremu saleka. Ega patu inremu. Mesti catat madeceng-deceng. Engka to tau cauni massinga. Ai. Iya ko melo i Pak irita keadaangnge makkukkue mega mettoni kasi tau, ai, cauni je massinga. Mattau-tau nasa di ustaz, usinga, usinga, terima kadami, aja sana jolo kasi. We, liwa pi darekena. Iya, liwa pi darekena. Pakko bawani ustaz e. Wassidekka bawani, alena meni bawang. De na cocok, appasilolongakki. Loki mappasilolongeng, ada akad pada saat itu. Engka tu inremu siko, ah? Iyako de muajai, iko to tu madosa. Jadi ko makkeda nang ero, pekkuni pe carana, pakko bawani. Iyako menuru iya halalani wassidekkani. Iko meni punna tanggung jawab ko Puang Allah Taala. Selesai masalah. Iyako makkeda iko okko bolata, engka tu inrenna yanu pura wae deje na waja lettu siko. Pakko bawani ro, alena meni bawang. Loki mappasilolongeng siruntu. Ada akad pada saat itu. Supaya leppe'i. Pekkoni ustaz. Na mabelani, dessa kada kinri munru, sappai ahli warisna. Tapi sengi makkeda engka tu inrenna pura nummu, sikoe. Kenapa perlu saya sampaikan ini jamaah sekalian? Apa? Iyaro haddese Nabitta rata-rata tentang hutang piutang ini semuanya perlu perhatian. Contoh, engka salah seddi sahabat Nabitta mate ko Madinah, yassempajangi ko masigi, makkutana Nabitta makkeda, "To makanja ge matewe?" Makkeda maneng sahabat, "Iye, makanja." Misalna makkeda Nabitta terakhir, "Engka ge inrenna iye?" Engka sahabat mette munri makkeda, "Engka." Soro Nabitta de massempajangi. Dena melo. Mette mani Abu Zar Al-Ghifari to sogina Madinah makkeda, "Iya'pa waja maneng inrenna he lapong to mate." Nappai maju Nabitta massempajangi. Bettuanganna hal seperti ini jangan sampai kita tanggung sampai kita meninggal dunia. Ampe tu ko matasia tauwe, ya, mappissengi keluargana makkeda engka maneng ri pallawangatta kesangkutan almarhum, tapodangi keluargae we. Nainappani paleppa wekka tellu, apa engka to tu mappaleppang to mate wekka tellu liwa lessinna. Palang-palang mukki, bettuanganna ada ero mattajengi jolo. Kemarin saya lihat ada postingan di Jawa Barat itu, makanja ero. Sebelum ibawa to matewe loki buru'na, gilingi Pu Imam makkeda, sebelum ibawa to mateta loki buru'na peristirahatan yang terakhir, silahkan bagi masyarakat atau hande tolang yang punya sangkutan dengan almarhum diselesaikan secepatnya. Mega mana to mette lima tau makkeda engka tu pappinreng, apa silonganni, selesaipi mati ro, nappai bawa mati. Okkoniro matu masagena ilalenna kuburu'ta, karena orang yang meninggal dalam keadaan hutang piutang itu belum diselesaikan, terbelenggu dalam kuburnya. Terbelenggu dalam kuburnya. Ampe itu Nabitta napagguruangki paddoangeng, "Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhal, wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal." Batinuro Nabitta napatikaki makkeda, "Baca iyehe, iko mega inremmu baca iyehe." Sarekkuammengngi iyaro inretta ro leppai. Pa engka tu tau leppa siddie, malasi siddie. Ya, tutup lobang, gali lobang. Ya. Napoji mettu ha. Ya, de sekadaga cita-citana. Lebih-lebih pa iyaro solangi inreng makkoge gara-gara penampilan. Ya, aja tapassaleta. Namoji tania baju baru ipake malleppa je tu. Iyaro poko makkeda mapaccingi laleng he. Ya, natarima Puang Allah Taala puasata, inaro poko. Napasani alena lo mala inreng. Isana pura malleppa te malasani ulunna. Tope mapasisambung ceramata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.